Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ batenǧal, ad gezmeɣ des rondelles, ad tent-serseɣ di la marinade, ad tent-ssewweɣ di four. Donc c'est l'aubergine marinée. Teddmem batenǧal akka. Yiwen ad t-tesqecrem, yiwen ala. Ma yella win ur neḥmil ara iqecran, ad t-yesseqcer yakk. Ad t-ǧǧeɣ akka. Mus lbaṭaṭa ad tesqecrem akka. D ayen isehlen useqcer. Tura mi tent-gezmeɣ akka des rondelles, anti. Ttilint d timeqqranin wala timecṭuḥin. Ad d-heggiɣ la marinade. Ad teḥwiǧem daki tameqqunt n lmeɛdnus. Ad teḥwiǧem zzit uzemmur. Ad teḥwiǧem daki lemleḥ, ifelfel azeggaɣ, tijɣelt n dessert. Daki nnefṣ n tejɣelt n lqahwa n curcuma, yakk d ifelfel aberkan. Yakk ad teḥwiǧem daɣen yiwet n tejɣelt, cube de bouillon en poudre. Atan ad wen-serseɣ le lien-ines deg yinnat, ddaw la vidéo-yaki. Teḥwiǧem akkaki ad iḍleq lbenna. Yiwet n tejɣelt à dessert. Ad as-nernu wigi. Ad as-d-rnuɣ zzit uzemmur. Ad as-d-rnuɣ cwiṭaḥ n zzit n sungu. Atan ad as-d-rnuɣ cwiṭ. Akka. Ad ten-rwiɣ yakk akka. Tura ad ddmeɣ ssniwa. Ddmeɣ-d ssniwa, uqmeɣ-as un papier cuisson, yakk cwiṭ n zzit, ad dehneɣ yakk lpapier-agi. Ddmeɣ la marinade-agi, ad ggareɣ deg-s akkaki yiwet yiwet. Ttdehneɣ yakk akka. Ad tt-serseɣ akka. Voilà. Ad tt-serseɣ kan ta ɣer ta. Akka. Voilà. Bninit mliḥ. Ad ten-tessewweḍ akka, ad sen-ternuḍ une salade, ad sen-ternuḍ daɣen, win i iḥemmlen les frites, daɣen ad tent-yernu kif kif. Akka. Tura atan la cuisinière ceɛleɣ-tt ad teḥmu. Mi ččureɣ tura yakk ssniwa-yagi ad tt-rreɣ, ma tewwa ad uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura aql-i ččureɣ ssniwa. Ad tt-rreɣ ad teww. Ma tewwa ukessar akkaki, ad tent-dewwreɣ bac ad wwent si lǧiha nniḍen. Umbeɛd ad tent-id-kkseɣ. Mi tent-twalam wwant dayen. Atan tura yewwa. Atan zeggaɣ yakk, laẓeɣ-t yewwa sya u sya, ddiɣ-tent. Tura ad wen-d-kkseɣ ɣef tqedduḥt ad twalim. Atan tura yewwa. Atan. Ad t-id-tsersem avec une salade, neɣ les frites, neɣ akka. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi des commentaires. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.